Ripengrang, na·simang iano nikna gita man·gen, rice bran-ni gimin sea gnang aro demo ka·e na·simangna mesokatenga da·o. Aro ianoba rice bran-ni gimin Garochi name rongtalbeen sea gnang, na·simang nibo. Ripengrang, angni rice bran oil-ni gimin video tarigipaniko bang·bata manderangan dingtang dingtang agangiparang dongamo. Mamung ong·ja, unaba saoba rice bran oil-ni namani proof-ko am·engamo. Uni gimin anga na·simangna video tarie on·atgen, ua video-niko na·simang nina gita man·gen. Bajarni cha·ani toming aro rice bran-ni namgniko na·simangna dingtang rikani mesokgen. Hai, ripengrang, changsatai na·simangko rimchaksoa angni gitalgipa video-ona. Da·salde anga rice bran oil aro bajarni mustard oil, iani gimin na·simangna demo ka·e mesokatna gita am·enga. Badiagipa nambata, iano na·simang proof-ko nikangna gita man·gen. Saoba saobarang proof-ko am·engamo, uni gimin anga na·simangna dake mesokatenga. Okay? Hai, an·ching joljol niangna, anga iano chiko ruataha. Aro ianoba chiko ruatenga. Okay, apsan grik. Right. Ruataha, da·ode anga rice bran oil-ko ia angni jakrachi bakana chamosa ruatgen. Ia, nikatemo, chamosa anga iano ruataha. Da·ode, iade bajarni mustard oil. Iakoba anga ia chamos ge·sao ra·emna, ianoba chamosa on·gen. Ia. Da·ode iako anga, iade bajarni ne, iade bajarni, ia bajarniko anga iano golaitengaha, ba bongbongatengamo. Ia bajarni iade ne, iade bajarni mustard oil. Iara Vestige-ni maia rice bran oil. Da·ode nikatna gita man·enga na·simang iano. Nibo chi baksa mix ong·amo. Ianoba anga chamosa on·a, uchiba anga chamosa on·a. Da·ode ianode nibo bilongen grikamo. Chi baksa mix ong·aha. Aro iano nibo, iano nibo. Niatbo ripengrang, chamoso indake ma·skapaha. Chamoso yellow yellow dake ma·skapaha. Aro glass-o ma·skapaha. Ia glass-oniko nikatna gita man·gen. Na·simang glass-o ma·skapako nikatna gita man·gen. Right. Ia, nibo. Chanchide nibo ripengrang. Ia glass-o indake ia to ma·skapgenchim ong·ode, nang·ni be·eno ma·skapama ma·skapjawa? An·chingde je be·enkoba, je me·sukoba an·ching song·e cha·aengamo, ia bajarni mustard oil-chi, unbaksana Visual mo, uchi an·ching song·e cha·enga. Indiba an·ching uno chemical on·e tariarangkode an·ching nikatja, indiba iano nikna gita man·enga, ma·sina gita man·enga, iano chemical on·e taria. Inenbana ia chi baksa mix ong·ja. Right, iano indake kosako indake dongaiha. Indide an·chingni cha·atenggipa, ringatenggipa, an·chingni okningachi, an·chingni be·eno indake ma·skape dongna gita man·a. Aro ma·skapani ja·manode ian bad cholesterol pil·angaigenok. Bad cholesterol pil·ahaode nang·ni ka·tongo ja·dil dal·gipao bad cholesterol tom·dakahaode, joma ong·ahaode, stock ong·ahaode, an·chi re·rurana gita man·jagenok, unode heart attack, heart stroke ong·na gita a·bachenggenok. Aro ia rice bran oil-niko nikatenga na·simang proof-ko, bilongen chi baksa mix ong·aha. Aro ia nibo glass-oba ma·skapja. Nibo glass-oba ma·skapja. Aro ianoba na·simang nikna gita man·gen. Je gitaba iako rokrokatbo, je gitaba iako nike rokrokatbo, je gitaba rokrokatbo, iano ma·skapja. Indiba iako niatna gita man·gen. Iako mesokatgen anga. Iako nibo. Iako nibo. Ia bottle-ko nibo. Ia bajarni mustard oil. Da·ode nibo bottle gimikko ma·skapahamo. Uni gimin ia chin ma·sina gita man·enga. Ia nang·na namgipa, ia bajarni to nang·na namgipa cha·ani ong·genma? Ia nang·na namgipa ong·gen. Haida saobade iako midimbroka, chigranggrang, toja ine aganamo. Togipa mandeni be·enna nama ine darangba agana gita man·jamo. An·ching nikatna gita man·gen. Togipa bostukode bang·bata manderangan agangenchimode, cha·gen, be·enna namgipako manderang bang·batan am·ja, indiba ku·sikna cha·toakosa am·aiamo. Uni gimin da·alo an·chingnade, iasa an·chingni be·ennade nambatgipa ong·enga, ia an·chingni be·enna bad cholesterol-ko ra·bana gita ama. Okay, sabisiko gastric bilongatna gita ama, ok sa·dikatna gita, dysentery ong·atna gita ama, right? Uni gimin da·alo na·simang badiako ra·e jakkalgen, rice bran oil-ko ma, ma mustard oil-ko? Decide-de nang·o ong·gen. Jekoba aganbo rice bran oil gitade ong·ja, aro nang·ni bad cholesterol-niko, nang·ni gastric-oniko chel·chakna gita ama. Okay, uni gimin namnikgipade ra·e jakkalna gita man·gen, namnikgijagipako darangkoba drani dongja, drana gita man·ja. Okay, ian rice bran oil-ni proof-ko anga na·simangna dake mesokataha. Okay, nikengabamo, bilongen nama. Chingade iakon cha·ronga, Vestige-o join ka·chengoni chinga rice bran oil-ko jakkalenga, da·ona kingking. Right, iade bilongen aro karaio ruatgenchimoba biba bilongen sengamo, indiba iade biba dongja. Pitarang tarie cha·na man·a, pokora tarie cha·na gita man·a, puri tarie cha·na gita man·a, na·tokrangba, chicken-rangba fry ka·e cha·na gita man·a ia chide. Bilongen nama. Indiba saoba saobarang namnikjana, maina sakantini ku·sikde apsan ong·jamo. Uni gimin saoba namnikgen, saoba namnikjagen. Indiba angade Jean nambata aro name nika ukosa na·simangna dake mesokataia. Unigimin na·simangko ra·e jakkalbo ine aganatjaenga. Aro ia rice bran oil-ara da·ororo nakata indakeba ong·ja. Maina skangnin iade nakata aro skangnin ra·e jakkalbaenga manderang aro chingaba join ka·chengani ra·e jakkalenga. Vestigecho join ka·chengani chinga iako ra·e jakkala. Unonin angode bilongen bad cholesterol bang·achim. Doctorrangni samko ringo ringoba namjachim. Indiba da·alo Vestige-ni food supplement-rangko jakkala aro iarangko chinga jakkaleno da·ode anga an·senge dongna gita man·enga. Ian Vestige-ni supplement-ni power, Vestige-ni product-ni power. Okay, thank you so much and wish you well. Iano nikna gita man·enga. Badiagipa grika aro badiagipa grikja mo. Chemical donggipa, donggijagipa iano name dake ma·sina gita man·enga.